Enama de thoraga siga natun bazarda bora sage tawri se na popcorn khara haure Mayam ngasidi hakam chungthong sarge kuira ba hakam chungthong sa da base se hakam se phatre no wa mu hunda dara nang porakono yan si sinane duga aina ngasai se akhoi chingru jam phajare ba chingru se yam se chingru se phajana chunge ba ko do deina si su oire de ingsu inge hiti matam nina si yam hakam chungthong je kuira su cha da ba ko saninge ngasidi duna mallure Pukida pura samur ga ngasi sieng na leba ki tolom mise mapum moina samhaudre na loina uri su pali ba yenge mapum phaba no na pangkhalapuni na ka uri su kara hapchilaga dona tona ka ngasi chamthong se tawrga samai sar ge ngasi gi hinjang se chalo nang chalo uri pan ba yenguge se uri di mapan sari je ba pik na se palai na na mani di he ba Uri se sida leire pine apa ko se kadai dino lam do isibu mathak to pale pan babuti pale ba khara mapum phadri se khara pale si khara change jam ha par mani khap change ha woni mem saina chamthong lap chan mase sika suma palame aidi ngan cha ba sina ma hawni ngan cha ra su jam hawi aduga te kadong pali ba khangde sika suma palame mapan tammi kuidri anu pang halak bane ba aduna jamna mapum phana pandre ine chaning mani dana hek pa dane yani to mem asika he sita hapani ngasi ge sida leire sita hapani ba ko jam haparo haji e hapchalaga simjalaga duga mem jumda budi ada ina chamdre ba ko pukidana chamba si sengane aji noina ngasai de chamna loire asmaina marang kaina singda chamba sina sengba heli chamba su nungai den nam ai chamna loire ba si in ga ju thale ram yana masina kamai to ba jeng ta chingalaga duga mem sina hairu ni na moide pirakpa dei hari si soiraga phoge to bane khara soigalame si sara phaudo ke ba ko hairu siga chamdo ko to soina leire hadi inu sada thum khara kari toraga soiraga smai toraga phaudo rage haigu sidi chabada su karim ka di phaiye ba ko chada su kanai duna siuna tawani phaudo rage ko haji soiraga mo khak jambre phane jamgre jamna bu ure soidoga gari to sale ba ko me phaudo rage se maru si so maru se lauthok tre dum punna dum hapsale manam net pin dare phaudo rage se aduga me am khoi jenam su phajabna lore ina ngarang se len laga kena tawre sondana sondi sina len gi bagi hogala ko ne ba aduga jena mathak tei tin se ase adum thangalaga sai da phawurate se me se nu sa sai da phawure sida si sanare sina aina maigi dal atek pado thajan mena hinge se ya maigi hangam chumdong loire thongba aduga thangdare ba ko
ꯁꯦ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒꯦ ꯆꯅꯤꯡꯁꯤꯅ ꯌꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯦ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯆꯝꯊꯣꯡ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯦꯕ ꯆꯥꯗꯕꯀꯣ ꯍꯥꯎꯔꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡꯁꯦ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩ ꯐꯤ ꯑꯃ ꯇꯨꯒꯦ ꯇꯧꯔꯦꯕꯀꯣ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯐꯤꯗꯤ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕ ꯀꯛꯈꯤꯕꯗꯨꯅꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯨꯔꯒꯦ ꯇꯧꯔꯦ ꯅꯍꯥꯟꯗꯤ ꯇꯨꯕꯩ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯨꯒꯦ ꯇꯧꯔꯦ ꯂꯣꯏꯕꯨꯗꯤ ꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯦ ꯈꯔ ꯇꯨꯈꯠꯂꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯁꯤꯁꯤꯅꯦꯕ ꯁꯤ ꯀꯂꯔꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯆꯝꯊꯣꯡ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯍꯥꯎꯔꯝꯃꯦ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯒ ꯇꯧꯔꯤꯔ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦꯀꯣ ꯍꯥꯎꯁꯨ ꯍꯥꯎꯔꯝꯃꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯔꯝꯃꯦ ꯐꯨꯔꯤꯠꯇꯣ ꯇꯨꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯆꯦꯟꯅꯤꯡꯅꯦꯕꯀꯣ ꯁꯤ ꯆꯦꯟ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗ ꯁꯤꯅ ꯃꯥꯡ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯈꯨꯅꯥꯝꯃꯁꯨ ꯊꯦꯛꯆꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯅꯝꯃ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦꯕꯀꯣ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯥꯞꯄꯤꯃꯤꯅ ꯕꯥꯅꯤꯗ ꯃꯆꯥ ꯇꯨꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯇꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯅꯦꯆꯧꯕꯤ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯇꯣꯏ ꯇꯧ ꯃꯥꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯅꯦꯆꯧꯕꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯀꯦ ꯊꯣꯔꯛꯏꯕ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟꯗꯅꯦꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯇꯣꯡꯉ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯣꯡꯉꯅꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦꯕ ꯆꯠꯇꯕ ꯏꯅꯝꯃꯗ ꯏꯅꯝꯃ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯧꯗꯕꯩ ꯍꯪꯕ ꯆꯠꯂꯨ ꯀꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯦꯕꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯣꯡꯉꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯥꯖꯔ ꯆꯤꯡꯍꯜꯂꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯧꯔꯦ ꯅꯦꯖꯤꯁꯨ ꯁꯦꯐꯝ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯤꯒ ꯀꯐꯣꯏꯒ ꯑꯄꯦꯜꯒ ꯅꯪ ꯆꯥꯗꯣꯏꯕꯣ ꯆꯥꯗꯣꯏꯕꯣ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯊꯣꯛꯀꯅꯨ ꯄꯤꯔꯨꯔꯁꯨ ꯄꯣꯞꯀꯣꯔꯟ ꯈꯔ ꯍꯧꯔꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯧꯔꯤꯃꯤ ꯕꯣꯡ ꯕꯣꯡ ꯁꯥꯔꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯧꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯣꯏ ꯍꯩꯒ꯭ꯔꯨ ꯐꯧꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯐꯧꯅ ꯆꯥꯕꯁꯦ ꯍꯥꯎꯕꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯧꯔꯝꯃꯤꯗꯨꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯅꯤꯒ ꯄꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯏꯅꯝꯃꯍꯣꯏꯗꯩ ꯊꯣꯔꯛꯑꯒ ꯁꯤꯒ ꯅꯣꯇꯨꯟ ꯕꯖꯥꯔꯗ ꯕꯣꯔꯥ ꯆꯥꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯣ ꯃꯣꯔꯣꯛꯇꯪ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤ ꯉꯥꯁꯦ ꯑꯩ ꯁꯟꯗꯣꯛꯑꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯛ ꯆꯥꯝꯃꯅꯦꯕ ꯁꯤ ꯁꯟꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯈꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯦꯕꯀꯣ ꯁꯤ ꯊꯥꯔꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤꯁꯦ ꯁꯟꯗꯣꯛꯑꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯛ ꯆꯥꯝꯈꯤꯗꯣꯏꯕꯅꯤ ꯃꯨꯛꯀ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯅ ꯎꯇꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯃꯨꯛꯀ ꯉꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯦ
ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯁꯤ ꯏꯔꯣꯜꯂꯅꯦꯕ ꯎꯔꯤ ꯑꯃ ꯏꯔꯣꯜꯂꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯃ ꯉꯧꯔꯅꯤ ꯄꯣꯛ ꯁꯥꯔꯦꯗ ꯉꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯎꯕꯗ ꯅꯣꯛꯁꯨ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯤ ꯉꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯐ꯭ꯔꯤꯖꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯞꯆꯟ ꯊꯝꯃꯝꯃꯅꯤ ꯁꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯎꯇꯤꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯥꯔꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯔꯤ ꯏꯔꯣꯟꯅꯕꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯕꯖꯥꯔꯒꯤ ꯕꯦꯒꯇꯒꯤ ꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯂꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯈꯔꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯦ ꯃꯤꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯥꯍꯧꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯂꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦꯀꯣ ꯂꯣꯏ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯨꯔꯒꯦ ꯕꯦꯒ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯅ ꯀꯣꯝꯂꯥ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡ ꯍꯀꯥꯝ ꯆꯜꯂꯦ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯞꯄꯣꯔꯠ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯕ꯭ꯂꯣꯒꯁꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯑꯩ ꯉꯥꯁꯤꯁꯨ ꯆꯥꯝꯅꯕ ꯃꯊꯤ ꯃꯦꯠꯅꯕ ꯈꯣꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ